La niebla se enredaba como un velo fantasmal alrededor de las torres del Palacio de las Sombras Eternas, un bastión de piedra negra erigido en las cumbres heladas de las montañas del Lobo Plateado. El reino de Eldoria, un vasto territorio de bosques oscuros y valles malditos, donde las manadas de lobos guardianes patrullaban bajo la luna llena, era un lugar de jerarquías implacables y lazos de sangre que ataban o destruían. Aquí, el aire siempre olía a pino húmedo y a la promesa de tormentas invernales, y el viento susurraba secretos antiguos entre las ruinas medio enterradas en la nieve perpetua. El rey Alfa, Draven, gobernaba con puño de hierro y ojos que ardían como brasas, su linaje descendiente de los primeros guardianes que habían domado las bestias internas de su raza. En las sombras del palacio, lejos de los salones iluminados por antorchas, donde los betas y gammas festejaban sus alianzas, Lyra se movía como un fantasma. Omega rechazada, la habían llamado desde que su destino se torció en la ceremonia de apareamiento 2 inviernos atrás. Su compañero predestinado, un beta ambicioso llamado Kyle, la había repudiado públicamente ante la manada, declarando que su debilidad, su incapacidad para transformarse con la ferocidad de los demás, era una afrenta a su linaje. «No eres digna de mi lomo», había gruñido él, mientras la multitud aullaba en aprobación. Desde entonces, Lyra había sido exiliada a los márgenes del palacio, confinada a las cocinas y los jardines traseros, donde atendía las tareas más humillantes, limpiar las sobras de los banquetes, lavar las pieles ensangrentadas de las cacerías. Su piel pálida, marcada por moretones que ocultaba bajo harapos raídos, y sus ojos verdes como el musgo de los bosques profundos, reflejaban una soledad que la devoraba por dentro. Aquella noche, la luna se alzaba alta, un disco plateado que teñía la nieve de un brillo espectral. El frío mordía como colmillos, y Lyra tiritaba mientras salía de las cocinas, un pedazo de pan duro y un trozo de carne cruda envueltos en un trapo. El palacio rugía con risas lejanas. Los nobles celebraban la llegada de emisarios de manadas rivales, negociando alianzas que podrían desatar guerras en los valles encantados. Pero para Lyra, el mundo se reducía a la supervivencia. Caminó hacia el muro trasero, donde los arbustos espinosos se enredaban con la hiedra helada, un rincón olvidado donde los sirvientes como ella se refugiaban de las miradas acusadoras. Un gemido débil la detuvo. Procedía de un hueco bajo el muro, donde la nieve se acumulaba en montones sucios. Lyra se arrodilló, su aliento formando nubes blancas en el aire gélido. Allí, acurrucado contra la piedra fría, yacía un cachorro, pequeño, no mayor que su antebrazo, con pelaje gris plateado empapado y ojos amarillos que brillaban con terror. Tiritaba violentamente, sus patitas delgadas arañando la nieve en un intento vano de calentarse. «Pobrecito», murmuró Lyra, extendiendo una mano temblorosa. El cachorro retrocedió al principio, mostrando dientes diminutos, pero el hambre y el frío lo vencieron. Se acercó, olfateando sus dedos, y Lyra sintió un nudo en la garganta. Era un lobo puro, no un mestizo como ella. Su aroma hablaba de sangre noble, de las manadas guardianas. Sin pensarlo, rasgó el pan y le ofreció un pedazo, seguido de la carne. El cachorro devoró con avidez, sus lametones ansiosos dejando rastros rojos en la nieve. Lyra lo atrajo hacia su regazo, envolviéndolo en su chal raído para compartir su escaso calor. «Shh, no temas», susurró, acariciando su pelaje húmedo. Sus dedos se hundieron en la suavidad, y por un momento el peso del rechazo se aligeró. Nadie la había tocado con ternura desde la ceremonia, nadie la había mirado sin desprecio. En ese cachorro vio un reflejo de su propia vulnerabilidad. Abandonado, luchando por sobrevivir en un mundo que devoraba a los débiles. No sabía que, desde las almenas del palacio, unos ojos la observaban. El rey Alfa Draven, envuelto en una capa de pieles negras, se inclinaba sobre el parapeto, su silueta imponente recortada contra la luna. Alto y musculoso, con cabello oscuro que caía en ondas salvajes y una mandíbula marcada por cicatrices de batallas pasadas,
Draven era la encarnación del poder. Sus sentidos agudizados captaban cada detalle: el temblor de las manos de Lyra, el aroma sutil de su piel, jazmín marchito mezclado con el sudor del trabajo, y la forma en que sus labios se curvaban en una sonrisa genuina al ver al cachorro calmarse. Cada noche durante semanas había venido aquí, atraído por un instinto que no podía explicar. La manada lo atribuía a su vigilancia eterna sobre el reino, pero Draven sabía la verdad. Era ella, la omega rechazada que, contra todas las leyes ancestrales, despertaba en él un hambre prohibida. El lazo de apareamiento era un mito caprichoso para muchos, pero Draven lo sentía como una cadena ardiente en su pecho. Lyra no era de su estatus, era una paria, una omega sin valor en la jerarquía de Eldoria. Sin embargo, su bondad, esa llama tenue en la oscuridad, lo atraía como la luna a los lobos. «Mía», gruñó en voz baja, sus garras arañando la piedra, pero el deber lo ataba. Un rey no se apareaba con una rechazada. Traicionaría a su manada, desataría traiciones en las sombras de los valles malditos. Aún así, no podía apartar la mirada mientras Lyra mecía al cachorro, susurrándole promesas de refugio. El viento aulló, llevando consigo el eco de lobos lejanos. Lyra levantó la vista, sintiendo un escalofrío que no era solo del frío. Algo la observaba, un peso invisible en su nuca. Sacudió la cabeza, atribuyéndolo a la fatiga. «Ven, pequeño, te llevaré a un lugar seguro», dijo al cachorro, que ahora lamía su mano con confianza. Se puso en pie, ignorando el dolor en sus huesos entumecidos, y se adentró en la niebla, sin saber que el destino acababa de enredarse en su camino. Arriba, Draven se enderezó, su corazón latiendo con una ferocidad que no sentía desde su coronación. Mañana, pensó, las cosas cambiarían. La omega no podría esconderse para siempre. La niebla se espesaba como un sudario alrededor de Lyra mientras avanzaba por el sendero empedrado que bordeaba el muro trasero del palacio. El cachorro, ahora acurrucado contra su pecho bajo el chal raído, emitía un ronroneo bajo que vibraba contra su piel, un sonido que le recordaba los latidos de un corazón olvidado. Sus pasos crujían sobre la nieve compacta, y el frío se colaba por las grietas de su vestido desgastado, mordiendo sus tobillos desnudos. El palacio de las sombras eternas se erguía a su espalda como un coloso dormido, sus torres perforando el cielo nublado, donde la luna luchaba por filtrar su luz plateada. En Eldoria, las noches como esta eran traicioneras. El viento traía ecos de aullidos lejanos desde los valles malditos, donde las manadas rivales acechaban, listas para desafiar las alianzas forjadas en salones caldeados por fuegos eternos. Lyra se dirigió a las dependencias de los sirvientes, un laberinto de pasillos húmedos y sótanos olvidados bajo el palacio, donde el aroma a moho y humo de leña impregnaba el aire. Nadie la cuestionaría por entrar con algo tan insignificante como un cachorro. Los omegas como ella eran invisibles, meras sombras que limpiaban las huellas de los poderosos. Empujó una puerta chirriante que daba a su diminuto cubículo, un jergón de paja raída contra la pared de piedra, una vela a medio consumir y un balde de agua helada para sus abluciones diarias. El espacio era tan angosto que apenas cabía ella, pero esa noche lo compartiría. «Ven, pequeño guerrero», murmuró depositando al cachorro en el jergón. Sus ojos amarillos la siguieron con una mezcla de desconfianza y gratitud, y Lyra sintió un pinchazo en el pecho, un eco de su propia llegada al palacio años atrás, cuando su familia la había entregado como ofrenda a la manada, esperando que su linaje mestizo encontrara un lugar. En cambio, solo había encontrado rechazo. Kael, con su sonrisa cruel y sus colmillos relucientes, la había marcado como indigna, y las palabras aún resonaban en sus pesadillas. «Una omega sin garras no merece mi semilla». Lágrimas calientes amenazaron con brotar, pero las contuvo, enfocándose en el cachorro. Le rasgó un trozo más de su pan y lo mojó en el agua del balde, observándolo devorar con una avidez que le rompía el corazón. Mientras el animal se acurrucaba en la paja, lamiéndose las patas, Lyra se quitó el chal
y examinó sus propios brazos, moretones frescos de las tareas del día, donde un beta la había empujado al cargarle un barril demasiado pesado. «Sobreviviré», se dijo a sí misma, frotando la piel magullada. Pero en el fondo anhelaba más, un toque que no doliera, una mirada que no juzgara, el lazo de apareamiento, esa maldición mítica que unía almas en el Doria, parecía un cuento para los fuertes. Para ella era solo otro recordatorio de su soledad. Arriba, en las almenas, Draven no podía apartar la vista del sendero por donde Lyra había desaparecido. Su capa de pieles negras ondeaba con el viento gélido que azotaba las cumbres de las montañas del lobo plateado, y sus puños se cerraron alrededor del parapeto de obsidiana, las garras retráctiles arañando la superficie pulida. El rey Alfa, con su torso ancho marcado por cicatrices de batallas contra las hordas de los valles encantados, sentía el pulso de la luna en sus venas, un llamado primitivo que lo impulsaba a cazar, a reclamar. Pero esta noche su presa no era un enemigo, era ella, la Omega que desafiaba las leyes ancestrales con su mera existencia. Draven había gobernado el Doria durante una década, desde que su padre cayó en una emboscada de manadas rivales, dejando un trono tambaleante y un reino al borde del caos. Las alianzas con betas nobles y gammas leales mantenían la paz frágil, pero el vacío en su pecho crecía con cada luna. No había encontrado a su compañera predestinada en las ceremonias. Las omegas de linaje puro lo miraban con temor reverencial, no con el fuego que ardía en los ojos de Lyra. Cada noche, durante las últimas semanas, la había observado desde las sombras, cómo sus manos temblorosas preparaban los banquetes, cómo su espalda se encorvaba bajo el peso de las miradas despectivas. Su aroma, jazmín marchito y tierra húmeda, se filtraba en sus sueños, despertando un hambre que lo avergonzaba. Un rey no se rebaja a una rechazada, se repetía, pero el instinto lo traicionaba. El cachorro que ella había salvado, su pelaje gris plateado, olía a la manada real, un descendiente perdido de las perras guardianas. ¿Coincidencia? O tal vez el destino tejiendo su red. Un guardia beta se acercó, su armadura de cuero crujiendo en la nieve. «Mi rey, los emisarios de la manada del Valle Negro esperan en el salón. Hablan de traición en las fronteras». Draven gruñó, sus ojos dorados brillando con furia contenida. «Diles que esperen, yo iré pronto». El beta inclinó la cabeza y se retiró, dejando a Draven solo con sus pensamientos turbulentos. No podía ignorar el tirón. Era como un lazo invisible, ardiente, que lo unía a ella. Mañana, decidió, la convocaría. Bajo pretexto de inspeccionar las cocinas, la vería de cerca, probaría si el mito era real. Pero el riesgo era inmenso. Si la manada lo descubría, las traiciones estallarían como tormentas en los canyons resonantes, donde los espíritus ancestrales susurraban juicios eternos. Abajo, Lyra se tendió en el jergón, el cachorro acurrucado contra su costado, su calor diminuto, un bálsamo contra la soledad. El sueño la reclamó lentamente, pero no antes de que un escalofrío la recorriera de nuevo, como si ojos invisibles la perforaran. En sus sueños, un lobo negro y majestuoso se acercaba, su aliento cálido rozando su piel, prometiendo protección y algo más profundo, prohibido. «Eres mía», susurraba una voz grave, y Lyra se removía, su cuerpo respondiendo con un anhelo que no comprendía. Al amanecer, el sol pálido luchaba por disipar la niebla, tiñendo las montañas de un azul espectral. Lyra se despertó con el cachorro lamiéndole la mano, su energía renovada. «Hoy te esconderé bien», le dijo ocultándolo en una cesta bajo su vestido antes de salir a las cocinas. El palacio bullía de actividad. Sirvientes corrían con bandejas de venado asado y pan fresco para el consejo matutino. Pero cuando Lyra entró, un beta la interceptó, su rostro torcido en una mueca. «La Omega rechazada. El rey exige tu presencia en las cocinas privadas. Ahora». Su corazón latió con fuerza, un miedo helado extendiéndose por sus venas. ¿Qué había hecho? Ignorando el temblor en sus rodillas, siguió al beta por los pasillos laberínticos,
el cachorro quieto en su escondite, sin saber que el destino acababa de golpear a su puerta con colmillos afilados. Draven, desde su trono de roble tallado con garras ancestrales, sintió su llegada como un trueno en su sangre. La puerta se abrió, y allí estaba ella, con los ojos bajos y el aroma que lo volvía loco. «Levanta la vista, Omega», ordenó, su voz un gruñido bajo que reverberó en el salón vacío. Lyra obedeció, y sus miradas se encontraron. Verdes contra doradas, vulnerabilidad contra poder. En ese instante, el lazo se tensó, invisible pero inquebrantable, prometiendo una tormenta de deseo y peligro. El salón privado de las cocinas reales era un contraste brutal con los sótanos húmedos donde Lyra solía refugiarse. Aquí, el aire estaba cargado de aromas intensos, hierbas frescas machacadas, carnes asadas sobre braseros de hierro forjado y un leve toque de incienso quemado en honor a los ancestros lobunos. Las paredes de piedra oscura, talladas con relieves de lobos aullando bajo lunas sangrientas, absorbían la luz de las antorchas, creando sombras danzantes que se extendían como garras. Afuera, a través de las altas ventanas enrejadas, las montañas del lobo plateado se perdían en una bruma azulada, donde el viento aullaba como un lobo herido, trayendo ecos de nevadas inminentes en los valles malditos. Lyra se quedó inmóvil en el umbral, el corazón martilleando contra sus costillas como un tambor de guerra. El beta que la había escoltado se retiró con una inclinación rápida, dejando la puerta entreabierta, y el silencio se espesó, roto solo por el crepitar de las llamas. El cachorro, oculto en la cesta bajo su vestido raído, se removió ligeramente, su calor diminuto un recordatorio precario de su secreto. ¿Por qué el rey la había convocado? Los rumores corrían por los pasillos como ratas. Draven, el alfa implacable, inspeccionaba las provisiones para el consejo, pero nunca a los omegas como ella. Ella, la rechazada, no merecía ni una mirada de los nobles. «Acércate», ordenó la voz grave de Draven, resonando desde el fondo del salón como un trueno lejano. Lyra levantó la vista con lentitud, sus ojos verdes encontrándose de nuevo con los dorados de él. El rey estaba de pie junto a una mesa larga de roble, su figura imponente envuelta en una túnica negra bordada con hilos plateados que evocaban las venas de la luna. Sus hombros anchos tensaban la tela, y las cicatrices en su antebrazo derecho, recuerdos de una emboscada en los canyons resonantes, brillaban bajo la luz parpadeante. No era solo poder, era una presencia que llenaba el espacio, un aroma a bosque profundo y almizcle que la envolvió como una niebla invisible, haciendo que sus rodillas flaquearan. Ella avanzó, pasos cautelosos sobre el suelo de losas frías, manteniendo la cesta pegada a su costado. Cada movimiento era un esfuerzo. El peso del cachorro, combinado con el miedo, la hacía sentir expuesta, como si su piel pálida y magullada estuviera desnuda ante él. «Mi rey», murmuró, bajando la cabeza en una reverencia torpe, su cabello castaño desordenado cayendo como un velo sobre su rostro. El lazo que había sentido en sus sueños, ese tirón ardiente en el pecho, se intensificó, un calor que subía por su cuello y le robaba el aliento. No era solo temor, era algo más profundo, prohibido, que la hacía temblar de una forma que no comprendía. Draven la observó en silencio, sus ojos recorriendo su figura con una intensidad que quemaba. Desde su posición elevada podía olerla. El jazmín marchito de su piel, mezclado con el sudor salado del trabajo y un matiz sutil de leche y pelaje joven. El cachorro. Su instinto alfa rugió en su interior, un gruñido primal que reprimió con esfuerzo. «Has sido acusada de robar provisiones de las cocinas», dijo finalmente, su voz un ronroneo bajo que vibró en el aire. No era una pregunta, era una trampa, una excusa para tenerla cerca. Se acercó un paso, su altura eclipsándola, y extendió una mano enguantada para alzar su mentón con gentileza inesperada. Sus dedos, callosos por las riendas de la caza, rozaron su piel, enviando chispas a través de ella. Lyra jadeó,
Un sonido suave que escapó de sus labios entreabiertos. El toque era eléctrico, un fuego que contrastaba con el frío que siempre la rodeaba. No, no he robado. Mi rey, susurró, sus ojos verdes agrandándose con pánico. El cachorro se agitó de nuevo, un leve gemido ahogado filtrándose desde la cesta, y ella se tensó, presionándola contra su cadera. Solo tomé lo que sobró para sobrevivir. Las palabras salieron entrecortadas, cargadas de la humillación de su vida como paria. Recordó las noches de hambre, las miradas despectivas de Kell y los Betas, el rechazo que la había marcado como una herida abierta. Pero bajo el escrutinio de Draven sintió algo nuevo. No lástima, sino un hambre recíproca que la aterrorizaba. El rey inclinó la cabeza, inhalando su aroma con disimulo, y el lazo se tensó como una cuerda a punto de romperse. Sobrevivir, repitió él, su pulgar trazando la línea de su mandíbula con una lentitud deliberada, sensual. En el Doria, los débiles no sobreviven solos. ¿Qué escondes, Omega? Tu corazón late como un ciervo acorralado. Sus ojos se entrecerraron, captando el bulto bajo su vestido, y por un instante su expresión se suavizó, un destello de reconocimiento cruzando su rostro marcado. El cachorro. Su pelaje gris plateado era idéntico al de la camada real, perdida en una tormenta semanas atrás. Uno de sus hijos, un heredero vulnerable que ella había salvado sin saberlo. Lyra retrocedió un paso, el pánico nublando su mente. Nada, mi rey. Solo soy yo. Pero el cachorro, sintiendo la tensión, asomó su hocico diminuto, ojos amarillos brillando con curiosidad. Un gemido suave escapó, y el mundo de Lyra se derrumbó. Draven se arrodilló con una gracia felina, extendiendo una mano hacia el animal, que lo olfateó con cautela antes de lamer sus dedos. «Mi hijo», murmuró el rey, su voz quebrándose por primera vez, un rugido de emoción contenida. Levantó la vista hacia ella, y en sus ojos dorados ardía no ira, sino gratitud y algo más oscuro, posesivo. «Lo salvaste, sin saber quién era». Ella se dejó caer contra la mesa, las piernas cediendo. «Yo no lo sabía. Solo vi a un cachorro tiritando en la nieve». Lágrimas calientes rodaron por sus mejillas, mezclando alivio y terror. El lazo palpitaba ahora, un pulso compartido que la unía a él, a este alfa que podía destruirla con una palabra. Draven se puso en pie, acortando la distancia, su cuerpo irradiando calor como un fuego en la tormenta. «Eres más que una rechazada, Lyra», dijo, su aliento rozando su oreja mientras se inclinaba cerca, el aroma de él envolviéndola como una promesa. «Eres la que el destino me envió, y ahora no te dejaré ir». El salón pareció cerrarse alrededor de ellos, el viento afuera aullando con furia, como si los espíritus de los valles malditos aprobaran o advirtiesen. Lyra tembló, su cuerpo respondiendo al suyo con un anhelo traicionero, pero el miedo la anclaba. ¿Y la manada? ¿Kael? «Me destruirán». Draven gruñó, su mano posándose en su cintura, atrayéndola contra su pecho firme. «Que vengan, eres mía ahora. Te protegeré, te enseñaré lo que es ser deseada». Sus labios rozaron su sien, un beso fantasma cargado de promesas prohibidas, y el mundo de Lyra se inclinó, el lazo sellándose en un torrente de deseo y peligro inminente. Afuera, la niebla se arremolinaba, ocultando secretos que pronto estallarían como una tormenta en las cumbres heladas. El calor del cuerpo de Draven se filtraba a través de la túnica de Lyra, como un bálsamo ardiente, contra el frío eterno que siempre la había envuelto. Su mano, grande y firme en su cintura, la anclaba al suelo de piedra del salón privado, mientras el cachorro, ahora revelado como el hijo perdido del rey, se acurrucaba contra las piernas de ambos, lamiendo con timidez las botas de cuero negro de Draven. El aire estaba cargado de tensión, un pulso compartido que vibraba entre ellos como el eco de un aullido lejano en los canyons resonantes. Afuera, la niebla se arremolinaba contra las ventanas enrejadas,
tiñendo las montañas de un gris espectral, donde el viento gemía como almas inquietas de los valles malditos. Lyra no podía respirar. Sus ojos verdes, nublados por lágrimas no derramadas, se clavaron en el rostro de Draven, buscando una trampa en esa expresión posesiva. «No puede ser», susurró, su voz un hilo frágil en el silencio crepitante de las antorchas. El lazo en su pecho ardía ahora, un nudo de fuego que la unía a él, despertando sensaciones dormidas, un anhelo profundo, traicionero, que hacía que su piel hormigueara bajo su toque. Recordó las noches de rechazo, las manos de Kael apartándola con asco, sus palabras como cuchillas. «Eres nada, Omega, una carga para cualquier alfa». Pero Draven no la apartaba, la traía más cerca, su aliento cálido rozando su cuello, oliendo a pino salvaje y a la ferocidad contenida de un rey. «Lo es», gruñó Draven, su voz ronca, cargada de una emoción que lo sorprendía incluso a él. Se inclinó, su frente tocando la de ella por un instante, un gesto íntimo que rompió las barreras de la jerarquía. Sus ojos dorados, intensos como el sol filtrado por la nieve perpetua, la devoraban. «El lazo no miente, Lyra. Te he observado desde las sombras, noche tras noche, luchando por no acercarme. Eres mi compañera, la que el destino me negó en ceremonias vacías». Su mano subió por su espalda, trazando la curva de su espina dorsal con una gentileza que contrastaba con su fuerza, enviando ondas de calor a través de su cuerpo. El cachorro, sintiendo la calma, se frotó contra su pierna, un ronroneo bajo uniendo sus destinos. Lyra tembló, no solo de miedo, sino de un deseo que la aterrorizaba. Su cuerpo respondía al suyo, los pezones endureciéndose bajo la tela raída, un rubor subiendo por su pecho. «Pero soy rechazada», protestó, su voz quebrándose. «Kael me marcó como indigna ante la manada. Si nos ven juntos, te arrastrarán contigo al abismo de las traiciones. El Doria no perdona a los alfas que se rebajan». Imágenes de los valles encantados invadieron su mente. Hordas de lobos rivales acechando en la niebla, listos para desgarrar las alianzas frágiles del reino. Ella no era más que una omega mestiza, sin garras para defenderse, y él era el pilar de las montañas del lobo plateado. Draven soltó un gruñido bajo, posesivo, y la giró con delicadeza hasta que su espalda quedó contra la mesa de roble, su cuerpo eclipsándola por completo. «Kael es un beta ambicioso, no más que una garra roma en mi reino. Lo destierro esta misma noche si es necesario». Sus labios rozaron su oreja, un susurro sensual que la hizo jadear. «Tú me salvaste a mi hijo, Lyra». Ese acto de bondad en la nieve. Encendió el lazo. «Siente esto». Tomó su mano temblorosa y la presionó contra su pecho, donde su corazón latía con ferocidad, sincronizándose con el de ella. El calor de su piel bajo la túnica era abrasador, y Lyra sintió el pulso de su sangre, un ritmo primitivo que la arrastraba hacia él. El salón parecía encogerse, las sombras alargándose como testigos mudos. Draven inclinó la cabeza, capturando sus labios en un beso tentativo al principio, explorando con una ternura que desmentía su reputación de rey implacable. Lyra se resistió un segundo, el fantasma de Kael susurrando dudas en su mente, pero el lazo la venció. Abrió la boca, permitiendo que su lengua rozara la suya, un sabor a miel salvaje y deseo prohibido que la embriagó. Sus manos subieron a su cuello, enredándose en su cabello oscuro, mientras él profundizaba el beso, su cuerpo presionándola contra la madera dura. Un gemido escapó de su garganta, ahogado por el suyo, y el mundo se redujo a ese contacto, sus pechos aplastados contra su torso musculoso, sus caderas encajando en las de él con una promesa de unión total. Pero el momento se rompió con un golpe en la puerta. Draven se apartó con un rugido frustrado, sus ojos brillando con furia alfa. «¿Qué?», ladró, mientras Lyra se recomponía, el rubor tiñendo sus mejillas y el cachorro ocultándose tras sus faldas. La puerta se abrió de golpe, revelando a un Gama leal,
su armadura salpicada de nieve fresca. Mi rey, Kael ha oído rumores. Exige audiencia inmediata. Dice que la Omega rechazada ha sido vista merodeando las cocinas reales, robando. Herederos. El aire se enfrió como una tormenta repentina en las cumbres heladas. Draven se enderezó, su silueta imponente bloqueando la vista del Gama hacia Lyra. Dile que venga, pero bajo mi guardia. El Gama inclinó la cabeza y se retiró, dejando un silencio pesado. Draven se volvió hacia ella, su expresión endureciéndose, aunque sus ojos aún ardían con el fuego del beso. No temas, lo manejaré, pero quédate cerca, el lazo nos protege ahora. Tomó al cachorro en brazos, su pelaje gris plateado contrastando con su túnica negra, y extendió la otra mano hacia Lyra. Ven conmigo a mis aposentos privados. Allí, lejos de oídos indiscretos, te mostraré lo que significa ser mía. Lyra dudó, el corazón dividido entre el terror y el anhelo. El palacio bullía de secretos, y los pasillos resonaban con pasos apresurados, ecos de traiciones inminentes. Siguió a Draven por una puerta oculta en la pared, descendiendo a un pasillo iluminado por cristales lunares que proyectaban un brillo etéreo. Sus aposentos eran un santuario, pieles suaves cubriendo el suelo de piedra, una chimenea rugiente que combatía el frío de las montañas y una cama amplia tallada con motivos de lobos entrelazados. El aroma a él impregnaba todo, envolviéndola como un abrazo. Allí, con el cachorro durmiendo en un nido de mantas, Draven la atrajo de nuevo, sus manos explorando su cuerpo con reverencia. «Déjame sanar tus heridas», murmuró, besando los moretones en sus brazos, su lengua trazando patrones sensuales que la hicieron arquearse. Lyra se rindió, sus dedos clavándose en su espalda, mientras el lazo se tejía más fuerte, un torrente de pasión que prometía redención en medio del peligro. Pero afuera, en la niebla espesa, Kael acechaba, sus ojos rojos de celos, listo para desgarrar el frágil velo de su unión. La tormenta se avecinaba, y en el Doria, el deseo prohibido siempre cobraba su precio. El calor de la chimenea rugía como un lobo enfurecido en los aposentos privados de Draven, proyectando sombras danzantes sobre las paredes de piedra tallada, con runas ancestrales, que narraban las cacerías de los primeros alfas en los valles malditos. El aire estaba impregnado de su aroma combinado, el almizcle salvaje de él, profundo como los bosques oscuros del Doria, y el jazmín sutil de ella, ahora floreciente bajo su toque. Lyra yacía sobre las pieles suaves que cubrían la cama amplia, su vestido raído desabotonado lo suficiente para exponer la curva de su hombro y los moretones que marquen su piel pálida como mapas de batallas perdidas. El cachorro, el pequeño heredero, dormía plácidamente en un nido de mantas junto al fuego, su pelaje gris plateado elevándose y descendiendo con respiraciones tranquilas, ajeno al torbellino que se arremolinaba alrededor. Draven se cernía sobre ella, sus ojos dorados brillando con una intensidad que la hacía sentir expuesta, deseada por primera vez en su vida. Sus manos, callosas por las riendas de las cacerías en las cumbres heladas, trazaban senderos lentos por su brazo, deteniéndose en cada marca de Kael o de los vetas crueles. «Estas heridas no volverán a tocarte», murmuró, su voz un gruñido bajo que vibraba contra su piel. Bajó la cabeza, sus labios rozando un hematoma en su clavícula, la lengua cálida lamiendo con una ternura posesiva que la hizo arquearse. Lyra jadeó, un sonido suave y entrecortado que escapó de sus labios entreabiertos, su cuerpo respondiendo con un fuego que contrastaba con el frío eterno de las montañas del lobo plateado. El lazo en su pecho palpitaba ahora como un corazón compartido, un pulso ardiente que borraba las sombras del rechazo. «No sé cómo hacer esto», admitió ella, su voz temblorosa mientras sus dedos se enredaban en el cabello oscuro de él, tirando ligeramente en un gesto instintivo de necesidad. Sus ojos verdes, nublados por el deseo y el miedo, se clavaron en los de Draven. «Kael me enseñó solo dolor. Me dijo que una omega como yo no merece placer, solo obediencia». Las palabras salían como confesiones arrancadas de lo profundo, evocando recuerdos de noches en las cocinas,
donde las risas de los nobles la habían hecho sentir invisible, un fantasma en su propio reino. Pero aquí, en los brazos del rey, sentía el peso de su mirada como una caricia, no como una carga. Draven levantó la vista, su mandíbula tensándose con una furia contenida que hizo que sus colmillos asomaran ligeramente. Kael es un traidor a su propia sangre, gruñó, su mano deslizándose por su costado, deteniéndose en la curva de su cadera para atraerla más cerca. Su cuerpo, musculoso y marcado por cicatrices de batallas en los cañones resonantes, presionaba contra el de ella, el calor de su erección evidente a través de la túnica negra. Te enseñaré lo que es ser mía, Lyra. Cada susurro de tu piel, cada latido. Todo será mío para adorar. Inclinó la cabeza de nuevo, capturando sus labios en un beso profundo, hambriento, su lengua explorando la suya con una urgencia que la dejó sin aliento. Ella se rindió, sus piernas entrelazándose con las de él, el roce de sus cuerpos enviando ondas de placer que la hicieron gemir contra su boca. El mundo exterior parecía desvanecerse, la niebla que se arremolinaba contra las ventanas altas, tiñendo las montañas de un azul fantasmal, el viento que aullaba como espíritus ancestrales en los valles encantados, advirtiendo de tormentas inminentes. Pero en ese santuario, el lazo se tejía más fuerte, un hilo invisible que unía sus almas en un baile de deseo prohibido. Draven deslizó una mano bajo su vestido, sus dedos rozando la suavidad de su muslo interno, ascendiendo con lentitud deliberada hasta encontrar el calor húmedo entre sus piernas. Lyra se tensó, un jadeo ahogado escapando de su garganta, pero no se apartó. En cambio, arqueó las caderas hacia él, invitándolo en silencio. Sí, susurró él contra su cuello, mordisqueando la piel sensible con dientes que prometían marcas de placer, no de dolor. Siente cómo te deseo, Omega. Eres fuego en mis venas. Sus movimientos se volvieron más urgentes, sus besos descendiendo por su pecho, liberando un seno para lamer el pezón endurecido con una devoción que la hizo temblar. Lyra clavó las uñas en su espalda, sintiendo los músculos tensarse bajo su toque, un torrente de sensaciones abrumándola, el roce áspero de su barba contra su piel, el aroma a pino y almizcle que la envolvía, el pulso del lazo que hacía que su clítoris palpitara con necesidad. Draven, por favor, suplicó su voz ronca, las lágrimas de alivio y pasión rodando por sus mejillas. Él levantó la cabeza, sus ojos encontrándose en un momento de vulnerabilidad cruda. Te protegeré de todo, mi compañera, de Kael, de la manada, del reino entero si es necesario. Pero el idilio se quebró como cristal bajo una garra. Un rugido de furia retumbó desde el pasillo exterior, seguido de golpes violentos en la puerta oculta. «¡Rey Draven! ¡Abre ahora!», bramó una voz familiar, cargada de veneno. Kael, el beta ambicioso, con su pelaje negro y ojos rojos de celos, había irrumpido en los aposentos reales, escoltado por un puñado de gamas leales a su causa. «La Omega rechazada ha envenenado tu mente. Ese cachorro es una trampa. Exijo su cabeza por robar lo que es de la manada real». Draven se apartó de Lyra con un gruñido primal, su cuerpo tensándose como un arco listo para disparar. Se puso en pie, ajustando su túnica con rapidez, sus ojos dorados brillando con ira asesina. «Quédate aquí», le ordenó a ella en un susurro urgente, besando su frente antes de volverse hacia la puerta. Lyra se incorporó, el corazón latiéndole con pánico, cubriéndose con una manta, mientras el cachorro despertaba con un gemido asustado. El lazo tiraba de ella, un dolor agudo en el pecho al sentir la rabia de Draven, pero también su determinación inquebrantable. Abrió la puerta de golpe, su silueta imponente bloqueando la entrada a los intrusos. Kael se erguía al frente, flanqueado por betas armados con dagas curvas, sus rostros torcidos en sonrisas sádicas. «Has caído bajo el hechizo de una paria, mi rey», escupió Kael, sus ojos desviándose hacia la habitación, buscando a Lyra. «La ceremonia la marcó como mía para repudiar. Si la tocas, desafías las leyes ancestrales. La manada se rebelará.
Los valles malditos arderán con traiciones. Draven soltó una risa fría, gutural, que reverberó como un trueno en las cumbres heladas. Tú no decides mis lazos, Beta. Lyra es mi compañera predestinada. El cachorro lo prueba. Ella lo salvó cuando tú y tus aliados lo abandonaronis en la nieve. Extendió una garra señalando al gama leal que había informado antes. Llévatelos. Kael, estás exiliado. Cruza las fronteras antes del amanecer, o tu sangre manchará estas piedras. Kael rugió lanzándose hacia adelante, pero los guardias reales surgieron de las sombras, derribándolo con golpes precisos. La refriega fue breve y brutal. Gruñidos, el chasquido de huesos y el hedor a sangre fresca impregnando el aire. Lyra observaba desde la penumbra, el terror y el orgullo guerreando en su interior, mientras Draven dominaba la escena con una ferocidad que la hacía desearlo aún más. Pero cuando Kael fue arrastrado, escupiendo maldiciones, «Te destruiré, rey. La manada sabrá de tu debilidad por una rechazada». El eco de sus palabras quedó suspendido como una amenaza en la niebla. Draven cerró la puerta con un portazo, volviéndose hacia ella con el pecho agitado, una gota de sangre ajena en su mejilla. «No ha terminado», murmuró acercándose para tomarla en brazos de nuevo. «Pero esta noche eres solo mía». Sus labios reclamaron los de ella en un beso feroz, sellando su unión contra la tormenta que se avecinaba. Afuera, el viento aullaba con más fuerza, trayendo aullidos lejanos de manadas rivales, y Lyra supo que el precio del deseo acababa de elevarse, tejiendo su destino en un tapiz de pasión y sangre inminente. El beso de Draven era un incendio que consumía las dudas de Lyra, sus labios firmes y exigentes contra los de ella, saboreando la sal de sus lágrimas y el dulzor de su rendición. Sus brazos la envolvieron como cadenas de hierro forjado en las fraguas ancestrales de Eldoria, atrayéndola contra su pecho ancho, donde el latido de su corazón alfa resonaba como un tambor de guerra en las cumbres heladas. El aposento, con su chimenea crepitante y las pieles suaves que amortiguaban sus gemidos, se convirtió en un refugio precario contra la tormenta que rugía afuera. Vientos furiosos azotando las torres del Palacio de las Sombras Eternas, trayendo aullidos lejanos desde los valles malditos, donde las manadas rivales olfateaban la debilidad como hienas en la niebla. Lyra se aferró a él, sus uñas clavándose en la tela de su túnica, sintiendo los músculos tensos bajo sus dedos, marcados por cicatrices que contaban historias de batallas en los canyons resonantes. El lazo en su pecho ardía con una intensidad cegadora, un pulso compartido que borraba el eco de las maldiciones de Kael. «Te deseo tanto que duele», murmuró Draven contra su boca, su voz ronca, entrecortada por el deseo reprimido durante noches de vigilancia solitaria. Sus manos descendieron por su espalda, desatando los lazos restantes de su vestido raído, dejando que la tela cayera como nieve derretida, exponiendo su piel pálida al calor de las llamas y a su mirada hambrienta. Ella tembló, no de frío, sino de un anhelo que la aterrorizaba y liberaba a la vez. «Muéstrame», susurró Lyra, su aliento cálido rozando el cuello de él, donde una vena palpitaba con ferocidad. Por primera vez, no era la Omega rechazada, era deseada, vista en su vulnerabilidad como una llama que iluminaba las sombras de Eldoria. Draven la levantó con facilidad, depositándola sobre la cama tallada con motivos de lobos entrelazados, sus ojos dorados devorándola mientras se despojaba de su túnica, revelando el torso esculpido por años de dominio sobre las manadas. Su erección, dura y prominente, presionaba contra su muslo, un recordatorio primal de lo que vendría. «Serás mía por completo», gruñó él, arrodillándose entre sus piernas, sus labios trazando un sendero ardiente por su vientre, deteniéndose en el calor húmedo de su centro. Lyra arqueó la espalda, un gemido escapando de su garganta, mientras su lengua la exploraba con maestría, lamiendo y succionando con una devoción que la hacía retorcerse. El placer era nuevo, abrumador, ondas de éxtasis que subían por su espina dorsal, haciendo que sus caderas se movieran instintivamente contra su boca. «Draven, oh dioses», jadeó ella, sus manos enredándose en su cabello oscuro, tirando con una urgencia que lo incentivaba.
El lazo amplificaba cada sensación, uniendo sus placeres en un torrente compartido, donde el éxtasis de uno reverberaba en el otro. Él levantó la cabeza, sus labios brillando con su esencia, y se posicionó sobre ella, la punta de su miembro rozando su entrada con una promesa tortuosa. «Dime que lo quieres, mi compañera. Dime que sientes el lazo como yo». Sus ojos se clavaron en los de ella, vulnerables por un instante, revelando el rey que anhelaba no solo poder, sino conexión. Lyra asintió, lágrimas de emoción rodando por sus sienes. «Sí, eres mío. Siempre lo has sido». Con un gruñido profundo, Draven se hundió en ella, llenándola con una lentitud que la hizo gritar de placer y plenitud. Sus cuerpos se unieron en un ritmo antiguo, como los aullidos de la luna llena en las montañas, cada embestida un reclamo posesivo que borraba las heridas del pasado. El clímax los alcanzó como una avalancha en las cumbres heladas. Lyra se convulsionó bajo él, sus paredes contrayéndose alrededor de su longitud, mientras Draven rugía su liberación, su semilla caliente inundándola en un lazo sellado para siempre. Colapsaron juntos, sudorosos y entrelazados, el cachorro despertando para lamerles las manos unidas, un símbolo de la familia que habían forjado en la adversidad. «Te amo», murmuró Draven, besando su frente, su voz suave como el susurro del viento en los bosques oscuros. Lyra sonrió, por primera vez sin sombras en su corazón. «Y yo a ti, mi rey, mi alfa». Pero la paz fue efímera. Un estruendo sacudió las paredes, golpes en las puertas principales del palacio, aullidos que resonaban desde los valles encantados. Kael, exiliado pero no vencido, había alertado a las manadas rivales, avivando traiciones latentes. «El rey se ha apareado con una rechazada. El Doria caerá». Bramaban voces desde abajo, el caos filtrándose como niebla tóxica. Draven se incorporó, su expresión endureciéndose, pero tomó la mano de Lyra con firmeza. «No huiremos, juntos los enfrentaremos». Se vistieron con rapidez, el cachorro en brazos de Lyra, y salieron a las almenas bajo la luna menguante, donde la nieve caía en copos densos, tiñendo el mundo de blanco espectral. La manada real se reunió, leales y gamas alineados, pero las sombras de los traidores acechaban en la bruma. Kael emergió al frente de una horda, sus ojos rojos brillando con odio. «Ríndete, Draven, tu debilidad por esta paria nos condena». El rey Alfa soltó un aullido que estremeció las montañas, su forma transformándose parcialmente, garras extendidas, colmillos relucientes. «Ella es mi fuerza, no mi debilidad. Quien la toque, morirá». Lyra, a su lado, sintió el lazo infundirle coraje. Por primera vez, su sangre mestiza ardía con poder compartido. Juntos lideraron la carga, Draven desgarrando enemigos con ferocidad regia, Lyra protegiendo al cachorro, mientras sus susurros calmaban a los leales, uniendo la manada fracturada. La batalla fue sangrienta, un torbellino de colmillos y garras en la nieve manchada de rojo, ecos de los espíritus ancestrales aprobando desde los canyons. Kael cayó bajo la garra de Draven, su traición pagada con la vida, y las manadas rivales se retiraron, aullando derrotas en la niebla. Al amanecer el sol pálido iluminó las torres, disipando las sombras. El Doria estaba salvada, no por un rey solo, sino por un lazo que trascendía jerarquías. Días después, en un ritual bajo la luna llena, Draven marcó a Lyra ante la manada reunida, su mordida en su hombro un sello de amor eterno. Ella, ya no rechazada, se erguía a su lado como reina, su mano en la de él. El cachorro, ahora un heredero fuerte, correteando a sus pies. En las montañas del lobo plateado, el viento susurraba promesas de paz, y en sus ojos, el deseo prohibido se había transformado en un fuego eterno, iluminando un reino renacido de la oscuridad.